latshonelanga isibhebe sawonga latshonelanga isibhebe sawonga latshonelanga isibhebe nguwe ke longoko isibhebe nguwe ke longoko Kamagu kaloku mabandla kaqunda kandaba ezitha kakhuboni kamafu kalanga. Namkelekile kaloku lo mzi wenkcubeko yesintu, umzi wamagqabi, umzi wamaxolo, umzi weengcambu. Namkelekile kaloku kulo mzi wamachiza okunyanga. Namhlanje kaloku bantu abahle ngumvulo usuku esincokola ngalo ngoku kuphayana evenkileni ku-www.vusilanga.co.za. Lusuku esincokola ngalo ngokujongene nawe wena usisiqu, ikhaya lakho okanye intsapho yakho, into ozawuthi kaloku ubuyile phayana evenkileni ifike ikuncede. Namhlanje kaloku siza kuncokola ngesibunge sebhizinesi. Xa sigqiba ke ukuncokola sizawuthi kuwe zifumanele esakho isibunge phayana kwaVusilanga kula online store. Don't forget ke mntana omhle to subscribe. Kaloku kweli khaya siyaqhuba ukongeza njengoba sesesitshilo ukuba ngayo yonke imivulo sincokola ngokusevenkileni. NgoLwezithathu sincokola ngamachiza, wena mntu unomdla wamayeza. Kulapho sincokola khona ngeyeza sihlamahlongwana phezulu. Kwale ke ngeMigqibelo sincokole ngokudla umzi subscriber ke ukwenzela uba uzungaphoswa. Masiwagawuleni ke sikhwele ezihle siwarhuqa siyotshona nawo apho adingeka khona, sithethe ngaso isibunge. Yintoni isibunge sebhizinesi? Wena mntu olandelayo kwiincoko zalapha ekhaya, you'll remember ukuba sithe ibhizinesi inguwe. Ibhizinesi iyafana nawe wena mntu wayo. Ibhizinesi yasifakwa isimnyama, ibhizinesi yasifakwa isichitho, uyagqwaliswa ibhizinesi. Ingathandeki ibhizinesi ngoku into zayo zintle zimnandi zijongeka, athi umntu hayi iske ayandicacela mna laa bhizinesi kabani, agqithe yobhatala duru kwenye indawo ephaya ezantsi emdaka kuba kaloku yona ibhizinesi yakhona ifakwe wona umtsalane. Sizawuqhuba ke ukuyincokola le nto because all we are going to say ukubana ithi xa unayo into yakho yebhizinesi noko nebhizinesi nayo ijongeke ukwenzela uba ingabi nguwozawoza yedwa biza abantu, mababizwe nabo ubuhle obu kwenzela ukubana umntu ayibone le mimbisi ibhizinesi, ayikhombe, athi ukutya kwalapha kuhle kumnandi. Iyakhuselwa ke ibhizinesi ngokuba iqiniswe njengokuba nawe uqiniswa. Kuyachelwa kwibhizinesi, kuyaqhunyiswa ukwenzela uba le bhizinesi yakho ibabize abantu. Njengoba sesitshilo kubalulekile uba yithandeke ibhizinesi yakho, abantu bacinga uba yona nto abayitsalelwayo yile bhizinesi, yile nto engumtsalane kule bhizinesi. Isibunge ke yile nto iza kukuncedisa ukwenza loo mtsalane. Isibunge kaloku ngulo bheka mina, athi umntu naxa igqithe ecinga uyothenga kwenye ivenkile ibe imkhweba imkhwaza lena yakho ivenkile isithi bheka mina, isithi hoza hoza. Iindidi ke zezibunge mntana omhle zininzi. Isibunge njengokuba ingubheka mina liyeza lokutsala njengoba sesitshilo inguhoza hoza, kodwa ke is not a one size fit all. Umntu onekhawashi ibhizinesi yakhe itsala ngendlela eyohlukileyo kweyomnye kuba kaloku lena yakhe eyikhawashi isebenzela outside. Even though umntu wakhona enoba nayo i-reception apho abantu bafike babhalise khona, but the actual business is conducted outside. Isibunge sakhe ke umntu onjalo yena lo unekhawashi asizufana nesibunge salona othi mna ndinesaloni, abantu bafike bachopha apha ezipilini ndibajije inwele. Umntu oqhuba itekisi, isibunge sakhe asizufana nesibunge somntu othi mna ndiyapheka. Izibunge ke njengoba sisitshilo sizezo ndidi zininzi. What influences itype yesibunge for wena mntana omhle? Yile ndawo isibunge esiza kusetyenziswa kuyo. Is a nature of your business, is a type of your business. Yile nto esithi yi-interface between wena ne-client is what will influence
itype yesibunge for wena. Umzekelo, wena mntu othi uthengisa ngomzimba, it would be much easier ukuba esakho isibunge sifakwe apha ngaphantsi ukwenzela uba umntu okhe weza kuwe ahambe baxelele nabanye ukuba isex yakhe ubani imnandi ngathi neyogathi kuba kaloku sesasibunge esi simtsalayo. Masincokoleni ke ngezi types zezibunge. Kukho isibunge esiqhunyiswayo. This is the most common type ke, yile type uthi naxa usiye ezivenkileni ezithengisa amayeza ufike iyo ekhoyo, uzawufika esi sibunge siyinto ebubhola, usithatha umane usichuba utshise, esi sibunge sikusokolise ngelinye ixesha siqhwithe singavuthi, sithi apho sivuthe kona sikubhide sikuqhumisele, depending uba senziwe njani. Ezinye zifakwa i-charcoal. Wena mntu une-asthma ke sihambe esi sibunge sikuxake. We advise ke kuwe wena mntu othi ufuna uyothenga isibunge, ingaske esi sibunge ungasiyeli evenkileni apho uyawufike ukhombe uthi ndicela esaa sibunge uthathe uphume uhambe. Ingaske isibunge sakho usiyele kumntu okwazi uhlanganisa izibunge apho uzawufika uchaze khona ukuba mneyam ibhizinesi iluhlobo oluthile, ukwenzela uba kaloku akwenzela isibunge sizawuhambelana nalena yakho into. Umzekelo, ukubana wena ungumntu othi uthengisa ukutya erenkini, ii-customers zakho kaloku ngamadoda, even though bekhona noomama bathenga ukutya, but the major clientele yakho is drawn from ootata, particularly balapha erenkini. Ukhona omnye umntu ozawugqitha belapha eteksini aqombe ulambile acibe aye kuye lo mama usekharavenini athenga umngqusho onenyama enkomo etyebileyo neveg, kodwa lo mntu is not your main client focus. Your client focus ngulo tata uphangela apha erenkini ongumqhubi okanye loo conductor okanye loo mntu but ngulo mntu lapha. So isibunge sakho should be isibunge esibiza lo mntu repeatedly ukuba azotya apha, angayi kwamadlamini, makazothenga apha kwamambele, athande ukutya kwamambele, aphele ethanda nomambele. Andizuqhuba ke bantu abahle kuba ndiyanazi uba anizungayenzi ke loo nto nina bantu bayayiqonda mosapho ndiyakhona. Kukho isibunge ke esingamanzi. This one can be used as a pump. Uyakwazi usebenzisa ukorobhe ngaso, uyakwazi ukusebenzisa uchele ngaso esi sibunge. Zikhona ke indawo apho esi sibunge sifaneleka khona, njengawe mama othi uthengisa ukutya, uthengisa iveg phayicala kwendlela, sibaninzi, nomnye unetafile lakhe, nomnye unetafile lakhe, nomnye unetafile lakhe. Wena njengoba uzawukwenza leyakho itafile, ukhe noko uyifafaze le tafile yakho ukwenzela ukubana ibe yeyona umntu athi noba besegqithe efuna ezotapile, xa ethi gqinga kuwe sithi qatho uba uyazifuna ezitapile. Kukho isibunge that works as a candle. Soze usibone ndawo ke esi sibunge ujikeleza mntana omhle, uzawusifumana kuphela apha kwavusilanga. Esi sibunge kuthakwa ikhandlela lidityaniswe nezinye iindidi zee-wax, beeswax, soy wax nezinye wax, kwenziwe ikhandlela. Kwenziwe ikhandlela ezaba ngumbala ongafumaneki indawo because we want to differentiate eli khandlela, ingabi ngathi la khandlela emhlophe okanye ikhandlela eliyelo. It would be a color that you have not seen kwikhandlela. Namayeza amaninzi amahle. Xa silithaka ke eli ikhandlela lisisibunge, silithakela almost any type of e-business. Naxa silithethisa sithi malixhomekeke kule nto izawuthethwa nguwe wena mnini business. Elikhandlela ke wonke umntu oye wathenga iintlanga apha ekhaya, iintlanga zemali, uyalazi elikhandlela. Wena mntu ke uthi unebusiness unganaso isibunge, but uadvise ukuthi xa uzifumane neentlanga zemali ukwenzela uba imali uyive apha imali ikhoyo, uyibone imali apha ikhoyo, ukwazi ukuyibamba imali, uyigcine lena sewuyibambile. Iintlanga zemali ke zenza loo nto, zikwenzela uba ufaneleke ukuba ngumntu onemali, ube nayo imali, ungapheleli ekufanelekeni. Sikhona ke isibunge esiyi-powder. Esi ke isibunge ikakhulu siye sisirekhomende kulo mntu naye unabantu abaphuma bengena, particularly abathengisa utywala.
nezinye izinto ezenza abantu bangene bebaninzi bethengisa utywala, usifafazeke isibunge sakho, bangene ke abantu bathi xa behamba uthathe loo mihlaba ke mntana omhle wenze le nto sithe uzuyenze ngayo le mihlaba, ukwenzela uba ze babuye abantu baphinde bazothenga utywala apha kuwe mthengisi ndini wotywala. Sikhona isibunge esingamafutha, esi sibunge usithambisayo, usithethise esi sibunge. This one works kwezi ndawo ungakwazi ukusebenzisa iinto zakho elubala. Imagine lo mntu unesalon, lo mntu kuyo le salon is only renting esi spili, eyakhe into sesi situlo nesi spili, akakwazi ke ngokuba inganamakhandlela nezibunga aqhumise kuthini, eyona ndawo yakhe sesi spili. So le nto ke ngoku ngala mafutha is very relevant kuye lo mntu, ukwenzela ubana kuyo le yakhe ikona akwazi usiqaba nakwesi situlo, ukwenzela uba lo mntu uye wahlala azathi xa iphinde weza kule salon umdla wakhe ube ngowesa situlo salaa mntu uqaba amafutha akhe kuso esasitulo. Sikhona ke isibunge esisebenza ngokubana sifakwe ebhotileni, umane uyivula le bhotile kuthi khaphu loo nto. Asinaso ke sisibunge bantu abahle, andifuna ungena nzulu kuso uthi wena xa usifuna singakwazi ukukunika, kodwa sona ke sisebenza ngokubana sifakwe kuloo bhotile emane ivulwe iphinde ivalwe loo bhotile. Kukho isibunge esilidliso. Esi sibunge sifakwa ekutyeni kuwe wena mntu othi mna ndisebenza ngokupheka, mna ndenza imingqusho apha tatubhele, mna ndibhizi apha zeerayisi tatubhele, mna ndenza ibhisto apha. Ndifuna umntu okhe weza apha ekhaya watya kokwalapha ekhaya ukutya, angaphinda kubone okunye ukutya kweminye imizi kufanelekile uba kungatyiwa nguye. Sinaso ke naso eso sibunge silolo hlobo, kodwa ke nangona sisibiza isibunge sebhizinesi, lidliso eli mntana omhle, kuba kaloku umntu okhe watya apha kokutya kwalapha kuwe akazuphinda abe nomdla wotya kwenye indawo. Siyathwebula ke, uzawuthi omnye noba sengasaphangelanga acinge sona, acinge laa pleyiti kamambhele, acinge laa mngqusho, acinge laa nkqathalikiyelo lalaa pleyiti kamambhele, laa nyama ibomvu. Koosisi ke abatshatsheleyo sikhona isibunge, oosisi ngakumbi abathengisa utywala, usisi esakhe isibunge sifunisa uba makalale nawo la madoda lapha etywaleni, ibe ziziyoyoyo ke ngoku amadoda lapha etywaleni. Athi umntu uba uthe wayibamba imali, noba yimali yepeyi, noba yimali yokugqibela yaloo nto imnika imali, acinge ngalaa ndawo yasetywaleni kuba kaloku ubanjwe ngaphantsi. Okunzima ke xa sewubanjwe ngaphantsi. Things to note ke xa usebenzisa isibunge. Isibunge soze sikuncede xa ungumntu onamathunzi amnyama okanye le ndawo kuyo inamathunzi amnyama. Kuyabaluleka ubana wena mnikazi weli shishini ukhe uzijonge, ukhupha amathunzi amnyama mntundini, khuphe ezo zichitho loo migqwaliso, ufake okuthandekayo ukwenzela uba kuthandeke wena, kuzokwazi uthandeka neshishini. Ulijonge nalo ishishini njengoba besesitshilo ukuba kuyachelwa kuyaqhunyiswa kaloku, ukwenzela ukubana iinto ezimdaka zingahlali kusheko kuhle, uthi xa usebenzisa isibunge utsho kuvakale. Make sure ke mntana omhle ukubana le nto uyenzayo, uba uthi wena mna ndizithengisela i-insurance, be presentable, abantu bakuthande, abantu bathande indlela othetha ngayo, bathande indlela oprezenta ngayo, izokwazi uba nale nto esisibunge nayo isebenze. Sithi ke mntana omhle uba uyakwazi uqinisa, qinisa. Zikhona ke indawo ongazukwazi uziqinisa. We made a mention alo mntu uthi mna apha ndinale tafile, ndinesi spili, ndinesitulo kuphela apha kule salon, soze ukwazi uqinisa ke kwindawo enjalo. But akhona ke la mafutha besithethe ngawo. Nawe mntu neentlahla zakho zemali kule kona yakho, abantu wathi naxa befika kule salon noba bayababona abantu beligana ngathi liyazenza ezi dress, but mna ndifuna ukwenziwa ngubhutbele because ubhutbele ndiske ndamcacela. If ke wena besesitshilo, if wena wenza isibunge, make sure ukuba isibunge sakho siyakwazi uku-attract iintlanga zonke. Siyakwazi u-attract abelungu, siyakwazi u-attract amandiya, siyakwazi u-attract abantu abamnyama. Ungenzi isibunge esi-attract uhlanga olunye. Kaloku ezi zibunge xa zenziwa, if you know what attracts amandiya, faka. If you know what attracts white people, faka.
Sithi ke kuwe mntana omhle, zifumanele sakho isibunge phayana evenkileni ngoba uye ku-www.vusilanga.co.za. uzawuthi ke xa ugqibile uku-order, before you pay you'll get an email that confirms your order. After that ke ngoku sizawuncokola nawe usixelele wena uba elakho ishishini lukumila kuni, wenzani wena. Then we are going to advise you, sikuxelele ukubana isibunge esizawuba relevant for wena sesiphi. And we are going to advise you ukubana khawuqala wakhupha amathunzi amnyama ukwenzela uba isibunge sakho sikwazi ukusebenza. Sizayiyeka ilale ke bantu abahle, niphinde nibuye ngomvulo olandelayo nizova ukuba evenkileni yintoni esiniphathele yona. NgoLwezithathu rhoqo siqhuba ngezamachiza okunyanga, siqhuba ngamayeza. NgoLwezithathu kwale ngeMigqibelo sidiza amahlebo. Wena mntu ke othi ndifuna ezi zibunge ngenye imini nam ndikwazi uzithakela, khawukuyosijonga phaa kwiVusilanga Academy of Traditional Medicine. Mhlawumbi ungathi xa unethamsanqa, if uye wabhalisa before kuvalwe, ungayijoyina iklasi apho uzawuthi xa sewuphuma eklasini uzawukwazi uthaka ezi zibunge sithetha ngazo, uchazelwe amayeza angenayo nangangeniyo kuzo izibunge. Masiyeke nilale ke bantu abahle, sibulele kwezo zihlwele ezisidibanise nani. Sithi makube chosi kaloku zihlwele kubele camagu. Ntliziyo